Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Вай нохчий вежаршка ю хӀара обращение, цундела нохчий маттара ю. Нохчийчохь шорта баккхийбанаш, кегийнаш, студенташ шорта образованный болуш, суна чула, кхечунчула дуккха дика истори хууш, остроумный болуш, хьаьнций къамел дечу хенахь юьхьӀаьржа хӀуьттур боцуш къамел дийр долуш, хаза хьекъале видеообращение яккхалур бу. Шорта кӀентий бу, цхьаберш эхь хеташ Ӏа, цхьаберш кхечу хӀуманна Ӏа, дог ца лозуш, ца Ӏайма хаьара суна шу. ХӀунда аьлча новкъа а хила дог, тӀаккха просто цхьа тӀаьхьара гӀантах юкъадаьлла хӀун ду, вай паччахьна, вай чохь долу Ӏедална дуьхьал Ӏадда цхьа ваха а хойшина, маьӀ-маьӀна Ӏадда цхьа видеоклипаш йохуш Ӏаш цхьа хӀуманаш хуьлу. ТӀаккха царна дуьхьал йохуш даим вай ГТР хуьлу, вай тӀаккха министр печати вегга, кхин иштта цхьа виъ-пхи таг хуьлу, даим и виъ-пхи таг дуьйцуш Ӏаш хилчи, цхьа со стороны хьаьжчи, уьш-м шайн болх беш бара, хӀара бисинарш койгӀан таппаьлла Ӏад Ӏаш бу олий хета, и вай молчание, вай слабость хета. Вай дегге таппаьлла Ӏа ца деза. И кхо-виъ таг ваха а хиъна, массо а Нохчийчохь гӀо ду аьлла дуьйцуш Ӏаш хилча, вай масийтта бӀе таг массо а дика ду аьлла, цхьа ца деза, цхьа дӀавала, схьавала боху, цхьа базарный разборкаш яц эцу комментарийш чохь еш йолу. Уьш и цара цхьа а да красить ца во, хьо хӀумма яц, ас хьуна хӀара дийр ду, хьо мичахь ву ала. Солидно, дипломатично, меттана, эцу нахе, кхечу нахана, со стороны болу нахана ладогӀа, нах кхетар болуш, обращение яьккхина, эхь а хеташ ца Ӏаш, шу йилла еза, тӀаккха суьйли валахь, гӀалгӀа валахь, мила валахь, вай паччахьна, вай Нохчийчохь долу Ӏедална лоьйтуш хилчи, цуьнан и шен-шен метте уьш ваха а хууш, къамел да а хууш болу наха яккха еза и йоккхуш йолу обращение, тӀаккха и язъеш йолу комментарий цара язйича дика хир дара. Основной болу хӀинца хьо чу ваьлла хьежа волавелчи, основной 99%. И цхьа вай точка зрения отстоять ян гӀерташ болу нах бац царна. Фактически хӀумма хаа а ца хаьа, хӀумма хууш берш шорта бу вай. ТӀаккха и хӀума хууш болчара мелла, со хазахеташ лелаш вац. Ну, тахана герз вахьа а диллина, хӀара информационный герз берг бохучу, хӀинца информационный тӀом бу хӀара дӀабуьйцуш берг. ХӀо информационный тӀом мо теш бехк бо. ХӀара ямарт тӀом бу. Пулемёт, гранатомёт эцна араваьлла лелачу хенахь вай паччахьо цхьана а дега, цуьнан тӀаьхьахӀиттинчара цхьана а дега чӀичӀ дӀа а ца алийтина. ТӀаккха цара хӀинца тахана хӀотамехьа, эцу хенахь автомат, пулемёт эцна лелларг вегге а вац хӀотамехьа тӀом балош, хӀо информационный тӀамехь, хӀунда аьлча шина тӀамо дукха Ӏамор дерг, дика доьшур дерг, хьекъал дерг, хӀума са Ӏамуьйтуш, деша йиш йоцуш, иштта бисина, иштта мелла необразованный дукха адам дисна Нохчийчохь. Адам мелла образованный берш а суна оьшуш дацара и ма бохуш, йистах болу Ӏад Ӏаш бу, тӀаккха со стороны хьоьжучарна, хӀорш хӀоккхул таппаьлла Ӏийр бацара, шаьш цхьа, шаьш, например, кхечахьа Европехь, кхечахьа дуьйцучара дерг бакъдерг дац хӀара олий. Иштта кхечахьа хьоьжуш болчеран иштта хьал кхоллур ду, царна хетар ду. Цундела вай массара хӀо информационный тӀом тӀехь вай каждый чунах шен багахь мотт берг, ша цхьа жимма хӀо положениех кхеташ верг, цхьа жимма хӀо юкъахь дакъа лаца деза, хӀара маршо вай массара цхьатерра юуш ю, гӀо тӀе дагӀа, и гӀо вай массара цхьатерра Ӏовжа дезар долуш ду. ХӀара тахана вайна егга вай пусар-сий ца дахь а, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ас, суна схьахетарехь, вай по сегодняшний день вай яздина йолччуьра массо а вай истори еза хьаьжжа со, Чингисханна тӀера дӀа, Тимур Хромой веанчул тӀера дӀа, Первый, Второй Великий Отечественный война, вай баьлла болу тӀом, СССР, вай СССР йолчу хенахь муха хьал хилла вай, ши тӀом дӀабаьлчи, цхьа хан яллалц вай муха хан хилла, шина тӀеман юкъахь вай муха хан яьккхина, и хьо дегге, дегге талла волавелча, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀара золотой век ма ю. ХӀара вай цхьа хан яьлча, 50 шо, 100 шо Дала мел лара дахдалуьйту вай лара, но вай хӀара хьега а хьоьгуш, хӀара санна промежуток времени вайн цӀа а еана яц шуна. Цхьа шайх Мансур волуш, цхьа имам Шамил волуш, цхьа да волуш, хӀара маршо вай, вайн гонахьа болу массо а гонахьа йолу пачхьалкхаш, гонахьа вай Россия йолуш, Россия составе йолу пачхьалкхаш, важа уьзуш даже бег хьега а хьоьгуш хьал ду тахана хӀоьттинарг. ХӀара хьал вай лар ца дахьа, вай и гӀо вай массара цхьаьна а Ӏовш дезар ду. ТӀаккха йистхваьлла Ӏийнарг дохковер ву, Дела, ма Ӏийвелира со йистхваьлла, сайн далуг дина хила делира аса аьлла. Иштта дехар ду соьга, шуьга йистхдолуш шен понятие ерг, цхьа жимма историций понятие ерг, географица хилийла понятие ерг, политикица понятие ерг, психологица понятие ерг, шен цхьа понятие елчо, шен лаца лучу кепара, хӀо информационный тӀам тӀехь дакъа лаца деза, КТР-на, вукхана и болх Ӏадда ца буьтуш, уьш ша даим цара дуьйцуш хилча, уже ла ца дугӀу, иштта церан болх бар олий, тӀехбовлий, дукхахболчара ла ца дугӀу. Простой наха шайн мнение дӀакхайкхо йолаелча, простой нахана дуьхьал церан тоха цхьа аргумент яц. Церан пхи таг хир ву, вай 500, 5000 хир ву. Цундела вай ледара хила ца деза, хӀара вай тахана тӀееана йолу маршо вай ларъян еза. ХӀара, до, цхьа Брежнев веллачу хенахь нах белха а боьлхуш, оццул хала а хеташ, цхьа, хотя Брежнев волу хан чӀогӀа хала хан, кхаллар буркъеца, дино сар цӀо чуьра тӀехь латта а веш хан хила йошнехь золотой век лоруш, цхьа хан еана, хӀара тем более чӀогӀа золотой век лоруш, дукха вилгӀина самаллуш оццул цхьа хан яьлча дага а эха там болуш зама ю шуна хӀара. ХӀара зама тахана иштта йоцчуьра вайна далуш кепара каждый чо накъосталла де, хьонах самукъадолуш лелаш со вац шуна.